Nihin thawngṭha kan chimh ding tu hi kan theih mi tampi nih kan theih lai ti zong kan zumh i a thei lomi zong kan um kho. A dangdang hlan ah tlawmte biahmai deuh ah vun chim ka duh ṭhan rihmi cu kan Khrihfabu ah hin mino a si ah cun a dangdang committee te ah hin cawnpiak kan sawm tawn hna i cu kan sawmmi hna cu kan sawmh zarh he ai pe ah khin thawngṭha chim kan pek tawn hna. Sihmanhsehlaw nihin thawngṭha kan chimtu hi vui hnih tiang kan mino ca zong ah siseh dangdang ah cawnpiak kan sawm tawn nain a changtu zarh khi zeimaw thil he a vun i tong sual tawn caah kan ngaithiam ko. Hmailei ah caan ṭha kan zoh ṭhan te lai tiah kan ti. Neihniam in kan ruah ve caah e tiah ti caan kan rak pe kho bal lo. Pakhat cun a pahnihnak ah kan zahan zarh ah khan hika kan Khrihfabu ah Central Area Bible Conference kan tuah i cu ahcun hi kan chairman zong si caah nihin bantuk hin ai tong thiam ngai tiah kan ti. Nihin ah a hlei tein sunglawi tein caan kan serpiak i nihin amah zong vun kan timpiak khawh caah hin hmasabik ah lunglawmhnak te le thil umtu ning kha vun chim hmasa ka duh. I hiti nan hmuh nak hrimhrim ah hin a pumrua muisampi hi cu meropui si ti khi cu chim a tampi chim har lo nan thei cia ko lai. A mui zong style pumrua zong ṭha. A min a min ka philh lengmang cu. Ani hi Reverend Van Cio Lian a si. Fa pahnih a ngei. Upa deuh hi Paul Van Ram Lian a si. Cun a pahnihnak hi nu si Grace Suibor Lian a si. I Laimi cu min fale min auh hi sunglawi a kan ruah i Van Van Pa ti zong in auh khawh a si. Atu lio ah hin Kentucky Chin Christian Church ah pastor a ṭuan liomi si. Amah pakhat lawng si ca senior tlai i associate zong tlai chi dihlak pi khin pastor a tlai liomi a si. Cun Southern Baptist Theological Seminary ah hin atu ah PhD in candidate a tuah liomi a si. Atu a pa zong hin PhD lami ca a chimh ṭhan rih hna. Khi mi ropui taktak khi si. Siangkai pa hna i PhD na ca a chim khomi cu a mak taktak mi khi si. Cun CBCUSC nan the lengmang mi ah hin committee pakhat bantuk a ummi Peace and Justice timi ah hin atu lio ah secretary a kan ṭuan piak lio mi a si. Cun CBCUSA nih hin Chin College timi hi thok hna usulaw ti hi saduhthahnak a um i cu zong ah cun executive director in Chin College ah hin atu lio ah a kan hruai cuahmah mi si. Cun kan nih hi CBCUSA ram chungah central area kan si. Hi central area hin atu lio ah president a kan tuan piak lio mi a si. Pakhat te vun chap rih ka duhmi cu anih hi Kawl holh a holh ahcun Kawl nakin a Kawl deuh. Mirang holh a holh zongah Mirang nakin Mirang deuh i Lai holh a holh zongah hin Hakha nakin a Hakha deuh. I cu bantuk i kan ngei chunmi te si i atu lio CBCUSA ram chungah cun a Laimi lakah hin bochan ngaingaimi zum awk a tlak i a fel taktak mi si ti kha a donghnak te vun chim ka duh i lunglawm tein kutbengnak he thawng chim dingah vun sawm hna usih. Theihternak a van tuahtu Reverend Tluang cungah kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Cun hi bantuk caan ṭha, caan sunglawi ka hmuhmi cungah hika hin pastor hruaitu hna, cun Khrihfabu upa, cun Khrihfabu nan zapi te cungah kai lawm timi kha hika hin van langhter ta ka duh. A bik in hi bantuk Khrihfabu ICBC ah thawngṭha bia chim dingin caan a ka sersiam piaktu Bawipa cung zongah hin kai lawm timi kha hika hin van chim ta ka duh. Thawngṭha bia chim hlan ah lunglawmnak bia te Central Area aiawh in tawi taktak te van chim ṭhan ka duh. Central Area nih hin ni 17 in ni 19 tiang hi hika biakinn chungah a voi nganak Central Area Bible Conference hi kan rak tuah i cu ahcun a herhmi vialte thil a hme tein a lian bik tiang ICBC Khrihfa bu nih hin sponsor na kan pek caah nan zapi te cungah lunglawmnak lianpi kan ngei timi kha Central Area aiawh in hika hin van langhter ta ka duh i chim ka duh fawn. Bawipa nih ICBC pastor le hna siseh, upa le hna siseh, nu bu pa bu mino nan zapi tein a min sunparnak hrangah le a ram hrangah le kan miphun ṭhanchonak hrangah in hmang chin hna seh ti hi kan thlacamnak si timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Lunglawmnak bia chimmi hi hi zah siseh law thawngṭha bia tu caan ah tu suimilam ṭem ah hin thawngṭha bia kan i hrawm ṭi hna lai. Hika hin kan pastor le hi ka van hal tikah hin minute 30 le 40 kar hrawng hi chim kai zuam lai i a tawi tuk a si ahcun kan sauh deuh te lai i a sau tuk sual ahcun lungsau tein nan rak ṭhu la timi zong kha hika hin van nawl ka van duh hna. ICBC ummi bikin kan pastor le ka hin ka hawi le lawng te an si. CBC USA a ṭuan hawi si pinah ka cungah hin dawtnak a ngeimi lawng te an si tiah keimah nih ka zumh i an ka dawtnak cungah hin kai lawm tuk timi zong kha hika hin Reverend Tluang siseh, macun Reverend Dr. Lal Cung Awi siseh, Reverend Hnin siseh, cun Reverend Dr. Hrang Hlei siseh, an cungah lunglawmnak lianpi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. A si ahcun thla cam ta usih. A liangnganmi Pathian na sinah kan i lawm. Nangmah nih Bawipa thlaw na kan chuah i ni ni caan zongah nangmah thangṭhat khawhnak ding ah hin hika hmun ah hin rat khawhnak le na hla thiang sakṭinak, thlacamṭinak, fellowship ngeiṭinak le Bawipa na bia thiang zong kan hmaika kan on cang i na bia thiang i ruahṭinak caan ṭha na kan pekmi cungah Bawipa kan i lawm. Kan caan na sinah kan ap ko. Nangmah nih thluachuah rak kan pe ko sawh tiin na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Tuchun ah ka chim duhmi hi van chim ahcun saupi kaupi in chim dingmi a si i sihmanhsehlaw minute 30 chungah hin tawi taktak tein chim ka van i zuam tikah a tlamtling lomi um ahcun hmailei ah kan chap te la timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Cun ka van khuh pah i caan caan ah ti ka van din sual ahcun va ka theithiam u tiah van nawl ka duh fawn. Ṭih a nungmi khuaruahharnak pahnih timi hi kan tlangtar si i Bible cacang te na kan pe la lo maw tiah khan a van kan hal tikah Bible cacang hi ka rel duhmi hi pali nga ruk um ruangah khan Bible cacang loin tlangtar ko usih tiah khan ka nawl hna i hika hin kan tlangtar hi ṭih a nungmi khuaruahhar khuaruahnak pahnih timi hi kan tlangtar cu a si lai. Ka rel duhmi Bible cacang hi pakhatnak ah Timothy kuat hnih dal thumnak relnak pahlei ruknak hi a si lai. Bible can in ken ahcun Timothy kuat hnih dal thum dal thumnak relnak pahlei ruknak te ka van rel hmasa lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahhnawhmi a si. I cawnpiaknak caah, chimhhrinnak caah, palmi remnak caah le dinnak cawnpiaknak caah a ṭhathnemmi a si. Cun John Thawngṭhabia Johan Thawngṭhabia 8 31 in 32 ka van rel rih lai. Amah a zummi Judah mi hna sinah khan Jesuh nih kan cawnpiakmi hna kha nan i tlaih ahcun nannih cu a ka zultu taktak nan si. Cu, cu tikah nannih nih biatak kha nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti. Johan 17 nak ka van zoh rih lai. 17 17 relnak 17 nak te dal 17 nak relnak 17 nak te. Annih cu biatak in thianhter ko hna, na bia cu biatak a si. Kan relmi Cathiang cungah Bawipa nih kan zapi te hrangah thluachuah rak kan pekpiak ko seh. Tuchun ah ka chim duhmi khuaruahnak pahnih, ṭih a nung ngaimi khuaruahnak pahnih tiah ka ruahmi cu pakhatnak ah zeidah si tiah cun postmodernism timi si i pahnihnak ah zeidah si tiah cun moral relativism ti si. Hika hin Lai holh in van leh ding ah har ruangah hin Mirang holh ka van hman pah tawn lai i van ka theithiam u ti zong van nawl ka duh hna, kan duh hna. Tu chungah thil pathum kan chim lai. Ṭih a nungmi khuaruahnak pahnih tunai ka chimmi postmodernism le moral relativism hi kan chim lai i cu hnu ah Pathian bia nih Khrihfa nih teh zeitindah kan hmuh ve ning, kan ruah ning si lai timi kha kan i ruah ṭi hna lai. Postmodernism timi cu ca relmi ca a cawngmi tam u nih cun kan theih bal i ma cun kan rel bal i a zeidah si timi a concept kha a thei balmi kan tampi ko. Hika hin tawi taktak in van, van chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun biatak a um lo timi a zummi an si. Postmodernism nih a cawnpiakmi cu biatak a um lo. Absolute truth does not exist timi kha a huappi in a vei lo a tlangpi in a murupi van chim ahcun mah kha si. Chim duhmi cu kan hmuh ning kan ruah ning paohpaoh kha a dik viar. Nangmah na hmuh ning le keimah ka hmuh ning kha ai lo lo na tein na hmuh ning kha nangmah hrangah a dik bantukin ka hmuh ning zong kha keimah hrangah a dik ve. Mah khakha kan ruah tawn ko lo maw? US bantuk ram ahcun keimah zong nih ka theih lengmang. Aw mah kha cu aw nangmah hrangah a dik ko, keimah hrangah a dik lo kan ti i biatak kha a um ti lo bantuk, atu nai kan chim bantuk khan biatak a um ti lo bantuk khan hika hin hmuh a si. Le hika hin zeiruang dah ṭihnung tuk tiah ka van chim ti ahcun relative truth timi annih nih cun biatak timi cu a um lo i na chimmi na caah biatak a si bantukin kei zong ka chimmi hi ka caah biatak a si timi kha kan hmuhmi cu a si. Hi ruahnak silole cawnpiaknak silole hi philosophy hi kumzabu 14 15 hrawng in rak thok sehlaw a dawh. Zeiruangah dah ti ahcun kumzabu pakhat in panga a bik in 13 tiang hrawng kha hi vawlei cungah ruahnak a chuahtu le ruahnak a chimtu a minthang deuhmi cu Khrihfa kan rak si. Bianabia ah Augustine hna, macun medieval timi ahcun Thomas Aquinas hna kha an rak si. Anmah kha Khrihfa theologian an si pinah khan anmah kha philosopher ti zong ah khan mi tampi nih an rak kawhmi cu a si. Sihmanhsehlaw kum zabu 14 hrawng an van phanh tikah 14th century kan ti la cu minung kha zeitindah an van ruah cang ti ahcun mah kha kha a hlanlio Khrihfa pawl nih an chimmi Pathian cu biatak a si, Pathian a um, Pathian nih Bible ca a kan pek i Bible ca cu biatak a si timi kha a si ti lo ai timi ruahnak kha an rak um. Cucu hika hin Descartes timi pa nih a chimmi cu I think therefore I am a ti. Keimah nih ka ruah i cu ka ruahmi cu keimah ka si. Chim duhmi cu keimah nih ka ruahmi ka chimmi kha keimah ka si ko timi hi ruahnak an rak ngei. Chim duhmi cu kumzabu pakhat in pahlei hnih pahlei thum hrawng tiang kha Pathian cu biatak a si timi zapi zarang nih Pathian zoh i Mirang holh kan i hlan ahcun God centered kan ti la cu Pathian zoh i kan rak nun mi nun nun mi kha atu ahcun a si ti lo. Minung keimah hi khuaruat kho ka si I think timi khuaruat kho ka si i reason kha minung nih a van kawl lai. Cu ruangah cun kum kum zabu 14 hrawng kan van phanh ah khan Pathian zohmi kha atu cu minung ah khan minung kha kan i zoh. Minung nih hin reason timi khuaruah khawhnak, thil ti khawhnak, kan fim ko, kan hngal ko timi ruahnak kha a rak chuak i atu nai kan chim bantukin kum zabu 14 le in thawk in cun Pathian timi nakin minung kan tuah khawhnak kha khua an ruat cang. Cu nih a van chuahpimi cu zeidah si ti ahcun zeizong vialte kan hmuhmi, kan tongmi, kan chimmi vialte hi scientific data kan ti la cu teipan ciahciah ni ciahciah in kan chim kho lo ahcun kan hrilhfiah kho lo ahcun kan theih kho lo ahcun macun kan defend kho lo ahcun cucu biatak a si lo timi ruahnak a chuak cang. Bianabia Bible caan kan zoh ahcun Jesuh Khrih kha nungak thianghlim in a chuak timi kha scientist in science in na langhter kho ti lo, na hrilhfiah kho ti lo, cun defend na tuah kho lo ahcun mah kha kha na zumhmi kha a dik lo tiah chim ding tluk in an rak ruahmi cu a si. Immanuel Kant timi pa hi a min thang taktakmi si i tunai ka chim bantukin ca relmi hna nih cun Kant hi a thei lomi hi an um lo tiah chim ahcun kan i palh la lo. A bik in Germany in a chuakmi theologian le philosopher kong a cawngmi nih cun amah hi an theih lai i amah ṭialmi zong hi an rak rel bal ko. Amah nih timi cu zei a si ti ahcun zumhnak timi, Khrihfa timi, religion timi cu anih cu zeidah si ti ahcun faith timi zumhnak a si ti. Annih cu facts timi hitin van langhter khawhmi, tette van piah khawhmi an si lo ti. Cu ruangah cun religion timi biaknak ah cun ti facts a um lo ee ti. Cu ruangah cun religion timi cu kan herh lo. Religion timi biaknak cu a dik lo timi a phi kha a chuahtertu a si. Hi kan van chim ta ka duh rihmi cu pakhat Frederick Nietzsche nih a chimmi cu Pathian cu a thi cang. God is dead. A chim duhmi cu Pathian taktak kha a va thi si lo i a si tiah a chim duhmi si loin minung khulkhua ruahnak kha kan fim kan thiam tuk ruangah khan Pathian hi kan herh ti lo. Cu ruangah a herh ti lomi cu a thi cang tiah a rak chim i a minthang taktakmi kha a si. Philosophy kong a cawngmi le a relmi hrangah cun Nietzsche, Nietzsche hi rel lo cun an um lo. Hi kan ka langhtermi vialte cu zeidah si ti ahcun a hlan ah Pathian kan rak zumh, Pathian kha kan rak zohmi kha atu cu kum zabu 14 thawk khan an van thawk i Pathian kan zoh ti lo. Ahodah kan zoh ti ahcun minung kha kan zoh i cun zeidah kan chim? Kannih cu kan ruahmi a dik. Nang zong na ruahmi a dik timi ruahnak kha a van chuak. Cun hika hin pakhat te van pahnihnak ah van chimmi ka duh rihmi cu zeidah si ti ahcun discernment timi kha postmodernism ah um lo ai. Chim duhmi cu biatak a hmaan a dik timi le ai palh timi kha an thleidang kho ti lo. Zeiruang dah ti ahcun na chimmi kha nangmah ca cun a dik i a hmaan. Ka chimmi kha keimah ca a dik a hmaan ruangah khan zeidah a dik an chim kho lo. Chim a hau lo tiah khan ruahnak an ngei. Hi ruahnak hi kan karlak ah a bikin kan fanu le kan fapa le hika US ram ah sianginn an kai tikah hin an cawnmi tang cheu in an van cawng i tang 12 a van zual khunmi cu college hna an van kai tikah cun an ṭialmi curriculum chung hna an cawnmi vialte ah hi ruahnak vialte hi a um timi kha hika hin kan zapi nih kan theih lai ti zong hi ka ruahmi a si. Hika hin van langhter ta ka duhmi pakhat cu cu postmodernism nih a chuahpimi cu zeidah si ti ahcun religious pluralism timi biaknak zongah cu ruangah Jesuh Khrih lawnglawng a si lo ee Jesuh Khrih lawnglawng a si lo ee cucu nangmah hrangah cun a dik men lai. Sihmanhsehlaw Hindu, Muslim, Buddhist anmah hrangah cun anmah an biakmi te kha a dik ve ko ee. Cu ruangah cun postmodernism nih a van chuahpimi cu zeidah a si? Biaknak zongah khan nangmah na biakmi kha, na biakmi Pathian kha, Jesuh Khrih kha a dik cem a si lo timi ruahnak a chuahter. D.A. Carson timi nih chimmi cu zeidah si tiah cun kum zabu pahnih lio ah cawnpiaknak dik lo a rak chuakmi Gnostic heresy ti dah lo cu ti hi vawlei cungah postmodernism hi ṭih a nung cemmi ruahnak a si i ti hi Europe ram le US ram bantuk ah hin cun ti mah hi ruahnak kha minung thinlung ah a lut viar cang ee ti. Zeitluk in dah ṭih a nungmi ruahnak a si timi kha hika hin van langhter ta ka duh. Kanmah cu ruah cu hika kan phanh tikah US ah kan phan cang i oh mah kha cu ka ruah ning si ve na ruah ning si lo zongah keimah ka ruah ning te si ve tiah kan i chimmi idea kha a hlan lio ah philosopher pawl nih cauk in an rak ṭial i cacawnnak chungah an rak telh i cu bantuk chungin kan rak hmuhmi kha si. Hika ram le bang ah a ummi a ṭhangmi Mirang pawl a bik in zumlotu pawl hna cu cu bantuk zumh ruahnak um tikah an umtu hawi herh. Cu ruangah cun anmah pi lawng khua an sa duh, anmah kong lawng ruah an duh, an ruahmi lawng kha an duh, midang ruahnak lak an duh lo. Cu bantuk tampi hi vawlei cungah hin a bik in Europe ram le US ram ah hin kan tong cuahmah mi si i nangmah le keimah zong nih zeitluk in dah hi ruahnak hi vei lo a karh ti ahcun Khrihfabu chung tiang luh tiang hi a phan cangmi a si. Cu ruangah cun hi ruahnak a van luh tikah cun Khrihfabu chungah cawnpiaknak a duh lomi tampi kan um cang. Khah mah hi a dik lo hih ti ahcun makha cu ka personal life a si sayapa nangmah he ai sai lo ti i a ummi tampi kan um cang. Kan mino le kan mino le an ruah ning ai US a ṭhangmi nan timi kha hi bantuk ruahnak an cacawnnak ah rak telh i a ṭhangmi an si ruangah dawkaw kan mino le kan fale hi kan chimmi zong an ngai duh lomi tampi an um. Ka nu mah hi cu na ruahnak dawh si ko cu ka ruahnak si lo ka pa na thei lo cu timi ruahnak tampi in a ṭhangmi kan um i zeitluk in dah hi ruahnak hi ṭih a nung timi kha hika hin van langhter ta ka duhmi a si. Khrihfabu chungah a ṭhan deuhdeuh ahcun cu nih a chuahpi dingmi cu zeidah a si ti ahcun Khrihfa timi Christianity timi thihnak tiang a chuahpi khomi ruahnak a si tiah mifim mithiam hna nih hin tampi an rak chim, ca an rak ṭial. Cucu kanmah nih ṭha tein kan theih i ralring tein kan um a hau. Cu ruahnak cu i lak lo a hau lo maw timi ah khan a tla hnga. Cuticun ka chim tikah khan sayapa mah kha cu na ruahnak a si. Anmah zong an ruahnak a si ve hnga lo maw? Na van ti bak ah khan cu ruahnak nih na ruahnak kha a uk cang timi zong kha kan rak theih ṭhiamṭhiam hau. Postmodernism hi ṭih a nung tuk cemmi cu scientist pawl zong nih an duh lo. Bianabia tinchia pawl zong nih an duh lo. Tinchia kan cawn tikah pahnih le pahnih fonh ahcun a fiang tukmi cu pali si ko lo maw? Sihmanhsehlaw hi postmodernist pawl nih cun pahnih le pahnih fonh pali timi hi mah kha cu formula pakhat pa nih a rak chuahmi si. Tuchan ahcun panga ti zongah a chim nih nangmah nih panga na ti ahcun nangmah hrangah a dik ko ti cu. Cu ruangah cun science pawl zong scientist pawl zong nih an ṭih, tinchia pawl zong nih an ṭih, feel ka ti lai cu ti. Physics lei nih politics cun atu kan chimmi biaknak hi vialte chungah hi ruahnak hi a lut thluahmah i Khrihfabu Khrihfa ṭha simi kan zapi te nih ralring ngai tein zoh i hrial a haumi ruahnak si timi kha van langhter ta ka duh. Pahnihnak ruahnak tawi tein ka chim lai. Zei ruangah tiah cun pahnihnak ruahnak hi atu nai kan chimmi pakhatnak postmodernism timi chungah a hram ai bunh i a rak chuakmi postmodernism nih khan moral relativism timi kha a chuahpi ka ti la cu, a hrin kan ti la cu. Mah khakha kan van chimmi ICBC mino camp kan cawn lio ah khan ICBC khan mino pahnih an um. Anmah kha mah khakha bak kha an thinlung ah um tuk. Ca kan cawn le tiah keimah he zong biaruahnak kan ngei. Hika in an um hnga maw dek? Hi moral relativism nih a chimmi cu zeidah a si tiah cu atu nai ah postmodernism nih biatak timi cu a um lo, nangmah biatak le keimah biatak timi lawng a um timi, the truth, all truth is relative an ti. Sihmanhsehlaw hika hin moral relativism timi nih cu zeidah a si tiah cun cu biatak kha nangmah biatak keimah biatak a ummi kha atu cu kan zia kan za zong ah khan na zia na za le keimah ka zia ka za kha morality kha a zeidah a dik deuh, a zeidah a hmaan deuh ti awk a ṭha ti lo ee. Zu dingmi pa kha zu ding hlah na ti sual ahcun a zia mah kha cu keimah nih ka uar i ka duhmi si i keimah hrangah ṭhat ko ṭung, a dik ko ṭung tiah van leh ding kha a awlte mi kha a si. Curuangah cun hika hin van langhter ta ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun cu postmodernism nih a van chuahpimi kan nun kan ziaza ah khan keimah style, keimah ka nun ka ziaza a si, nangmah i ceih hau lo, nangmah nih na ka chim hau lo, ka duh le hitin ka um la, ka duh le kai hruk la, keimah nih ka uarmi pe si cu, ka sam kha ka duh le kai zuahter la, ka duh le kai tawiter la, ka duh le a senmi ka thuh la, ka duh le a nakmi ka thuh la, mah khakha cu keimah nun ziaza a si i keimah hrangah a dikmi a si. Nangmah hrangah a dik lo hmanh ah ka zia ka za cu keimah hrangah a dik. Khrihfabu chungah mah hi ruahnak luh bak khan ziaza remh ding chance kan nei ti lo. Hika in thawngṭha bia he tiah kan chim hnga. Thawngṭha bia kan chimmi cu kan nun kan ziaza kha Jesuh Khrih muisam he lo chin lengmang ding ah khan he tiah Bible study hna a kan tuahpi, thawngṭha bia a kan chim, thla a kan campi. Hi vialte kha atu kan chimmi moral relativism kan nan lak sual si ahcun pakpalawng a si ai. Pathian bia nih zeihmanh a kan chim ti lo. Aw, Pathian bia cu a pommi hrangah a ṭha ve ko. Zu ding hlah, selo maw, kuak zu hlah, cu bantuk kha a duh lomi hrangah cun si ko, sihmanhsehlaw a zumi hrangah, keimah hrangah cun a ṭha ko timi ruahnak an ngei. Hi ruahnak hi 1586 hrawngah Montaigne timi pa nih hin ca a rak ṭialmi On Cannibals timi kong ah hin a rak ṭialmi kha a si. Zei ruangah dah ti ahcun Europe lei mi pa pawl nih hin midang paohpaoh kha barbarian timi khi khuate lei mi saram bantuk timi kha ruahnak an rak ngei. Missionary pawl, Kawlram te pawl, Africa te pawl an kal lio ah an hman tonmi biafang cu heathen ti si cu. Khi saram tluk bak ah dawkaw missionary pawl nih rak kan zoh i anmah sinah va kal hau tiah an rak kan rat hnawhmi si cu. Sihmanhsehlaw hi kan van chim tak duhmi cu cu bantuk nunphung he pehtlai in miphun pakhat kha nannih cu nan te nau deuh, kannih cu kan lianngan deuh timi hi an rak duh lo i cu ruahnak kha doh duh ah khan zeidah si sihlah e, an nunphung, an culture timi kha anmah hrang ah cun a ṭha tuk i a dik tukmi si. Nangmah na nunphung he khan ai tlukmi si, zeihmanh ai palhmi um lo. Cu ruah nangmah nih amah nakin ka lian ngan deuh ti awk zong na ṭha lo timi kha ruahnak an chuahpimi cu a si. Cun John Hobbes timi, cun hika hin atu nai ah kan van chimmi Nietzsche nih chimmi hi vialte hi kan nun kan ziaza zong ah hin keimah kan nun ka ziaza hi a dik bik si i midang nih rak ka cawnpiak hau lo. Nangmah na nun na ziaza kha nangmah hrangah a ṭha bantukin keimah hrang zongah a ṭha ve ti ruahnak kha a si. Tu chanthar ahcun Edward Westermarck timi pa nih hin cultural anthropology timi cauk a ṭialmi ah khan a van chuahpimi kha a si. Ethics are relative tiah a chuahpi. Chim duhmi cu nun ziaza moral law timi kanmah nih a dik maw dik lo timi kha mah kha zong kha tah awk pedan um lo. Nangmah caah na nun na ziaza kha a dik bantukin kei ka ca zongah a dik ve timi kha an van chim. Le hi kan ṭihnung tukmi cu atu nai postmodernism nih ka ruahnak hi a dik bik, nang na ruahnak nangmah ruahnak si ve ko, a dik ve ko. Cun ka nun ka ziaza, ka nunphung hi a ṭha bik, nang zong na nunphung ṭha bik ve ko ti pakhat le pakhat zei a si i cawnpiak khawh ti lo, ruahnak i pek khawh ti lo, mah le mah i zohnak. Le hi ruahnak pahnih nih a van chuahpimi ṭih a nung tuk cia mi cu zei a si tiah cun self-centered timi mah le mah lawng an i ruah cang. Cun zeidah si ti ahcun anmah nunphung lawng kanmah nunphung lawng ti ruahnak kha an ngei cang. Mah le mah lawng an i zoh cang, mah nunphung mah ziaza lawng an i zoh cang. Anmah nih an tahmi tahfung timi an ngei ti lo. Hi vawlei cungpi tu kha an hei zoh i hi vawlei cung tangah hin duhmi paoh nih mah duh paoh tein hei um mi kha a ṭha cemmi si timi ruahnak cu a si. Hi ruahnak pahnih hi atu nai ka chim bantukin kan fanu le kan fapa le an cacawnnak ah, an nunnak ah, an thluak ah, hla an ngaihmi ah, ca an relmi ah, an cawnmi ah hi vialte an ngeih i cu vialte nih cun keimah tinak hika US ah individualism tiah kan chim lengmang mi si ko lo maw? Cu ruahnak cu atu nai kan chimmi postmodernism le moral relativism nih a van chuahpimi ruahnak a si. A donghnak a donghnak ahcun kanmah Khrihfa nih si ahcun zeitindah zei ruahnak dah kan neih ve hau timi kha kan ruah ve hau. Phundang van chim ahcun zeidah Christian worldview, Khrihfa kan sinak hi vawlei cungpi hi zeitindah kan cuanh ning a si ve lai. Atu nai ah postmodernism timi le moral relativism nih an zoh ning hitin si. Kanmah nih teh kan lak ve la maw? Kan cawn ve la maw? Hitining kan nun ve la maw? Kan nung ve la nan ti ahcun zeiti awk ṭha. Sihmanhsehlaw Khrihfa nih kan nunpi dingmi kha hika hin tlawmpal te van chim ta ka duh fawn. Bible ca hi atu nai ah kan relmi ah zei a si? Pathian bia a si. Timote kuat hnihnak kan van relmi kha kan van rel ta lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si. I cawnpiaknak caah, chimhrinnak caah, palhmi remhnak caah le dinnak cawnpiaknak caah a ṭhathnemmi a si. Kannih Khrihfa nih cun a kan tah dingmi tahfung kan ngeih hau. Cu tahfung cu zeidah si ti ahcun Pathian bia hi Bible ca kha a si hau. Johan 17 17 a van chimmi cu na bia cu biatak a si a ti. Kha Khrihfa nih kan hmuh ning kan zumh ning hi vawlei cungpi kan cuanh ning a um. Bianabia kei cu Khrihfa ka si duh ti lo na ti ahcun phundang. Sihmanhsehlaw Khrihfa ka si ve rih ko lai tiah kan ti ahcun Khrihfa nih kan cuanhmi vawleicung kan hmuhmi van chim ahcun vawleicung kan zoh tikah mihman kan i benhmi the lens by which we view the world timi hi vawleicung kan cuanh tikah cu criteria tete kha a um i pakhatnak ahcun Pathian bia hi a kan cawnpiaktu ding, a kan chimhhrintu ding, cu lawng si lo palhnak a kan remhpiaktu ding le dinnak cawnpiaknak ding a si timi hi kan zumh hrimhrim a hau. Kannih cu Baptist kan si hna. Indiana Chin Baptist Church kan si i cucu Chin Baptist Churches of USA tangah kan um. Chin Baptist Churches of USA ah khan zumnak tlaihtleng pakhat cu zeidah si? Pathian bia cu, Bible ca cu Ka zumhnak le ka nun ka ziaza hrangah khan zeidah a si? Nawlngeihnak a ngeitu a sang bik a si tiah kan zumh ti si. Cucu Baptist Distinctive ah a biapi taktakmi cawnpiaknak a si i CBC USAP zong nih kan pawm kan zumh i ICBC zong nih nan pawm nan zumh lai tiah ka ruah. Zeiruang dah tiah postmodernism le moral relativism ah khan authority timi an ngei lo. An cungah ta dingmi pedan an nei lo. Hihi zul u, hihi kal u timi rule an ngei lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan zumhnak ah cun zeidah kan herh? Pathian bia kan herh i cu Pathian bia nih cun kan ṭhut kan to ning, kan holh ning, kan nun kan ziaza kha a kan cawnpiak ai. Cucu kan i fiang lo ahcun Pathian bia kha kan zumh kan ti bu ah khan zeidah si kan pom ti lo. Functional kan ti la cu. Hei zumh sawhsawh lawng kha dirhmun kan si. Kan tuah ti lo timi kha a phi chuak hnga. Cu ruangah cun Pathian bia biatak a sinak kha kannih Khrihfa pawl cu kan lak ve i cu biatak timi mithmaan kan ti la cu mitbenh he khan hi vawlei cungpi cuan zia kha kan thiam i cu biatak nih cun kan ṭhut kan to ning kan ruah ning zeitindah kan chim dingmi vialte kha a kan cawnpiaktu a si hau. Tleicia Reverend Dr. Sang Awi Sangpuipa nih a chimmi ka rak theih balmi cu Bible ca hi do hlah usih tuanbia do kum 1500 hrawng Bible ca an rak doh le an tei lo ti Bible ca nih a tei pek na cu ruah doh loin zum ko usih pom ko usih a rak ti balmi kha mei hi a biapi tukmi a si. Panih ah accountability timi kha hau. Zumtu kan si tikah nangmah hi ka kong i ceih hlah. Pastor le nanmah kong nangmah ceih u, kanmah kong nanmah nan ceih hau lo. Kan duh nih kan um la. Ka duh le ka nupi kai ṭhen la. Cucu ka nupi si nangmah nupi si lo rak ka ceih hlah. Ti awk a ṭha rua lo. Ti awk a ṭha rua lo. Sorry. Minute 5 a tang rih. Ti awk a ṭha rua lo. Zeiruang dah ti ahcun hika hin a hnulei tiah ai ṭialmi nan nan tlangtar si rua. Pakhat le pakhat i daw u ti. Bible ca bik in biakam thar kan zoh tikah pakhat le pakhat timi one another passage hi 50 reng lo kan hmuh. Bianabia pakhat le pakhat i daw u, pakhat le pakhat thla i campiak u, pakhat le pakhat i cawnpiak u, pakhat le pakhat i chimhhrin u, pakhat le pakhat nan i lawmh tikah i lawmhpi u, ngaihchiat tikah i ngaihchiapi u timi hi vialte hi pakhat le pakhat tuah awk a ṭhami accountability nangmah na nun na ziaza ṭhat dingah keimah nih kan zohkhenhpi lai timi hi Khrihfa nih kan zumh ning kan cawnpiak ning a bik in Bible ca nih a chimmi cu a si ai. Cu ruangah cun zeidah si? Patak tein aw Khrihfa kan si ahcun nan saza le pastor le ni maw upa le ni maw khah ka fa khah ka upa khah ka pa hi kan nunning hi a dik ṭung lo kan ti tikah hin zeidah si aw Pathian bia nih pei pakhat le pakhat i cawnpiak u tiah a kan ti hi. Pakhat le pakhat nan sualnak kha confess your sin, your fault to one another. Pakhat nih Matthai chungah kan hmuh na unau pakhat kha sualnak ah a tlu tikah va kal law a sualnak kha kha na sual kha nai palh kha tiah va langhter ti. A duh lo ahcun upa pahnih pathum kha tete ah va au law ti. Cucu a duh rih lo ahcun ti a donghnak ah Khrihfabu pi hmai ah chim law ti. Cuticun a duh rih lo ahcun Khrihfabu chungah khan member sinak zong in nan dinhter hnga. Bible ca nih cun cuticun a kan cawnpiak ai. Cu ruangah cun kannih Khrihfa zumhnak ruahnak ah cun pakhat le pakhat i dirkamh hi a biapi tuk. Accountability tiah Mirang nih an timi hi a biapi tukmi kha a si. A donghnak ah van chim ta ka duhmi cu character sualnak timi kha postmodernism le relative moral relativism ah hin sualnak timi um lo. Cu ruangah thawngṭha bia chimtu na si ṭung i cu ruahnak na keng ahcun sualnak kong na chim ti la lo. Zei ruangah annih hmuhnak ahcun zeihmah sual lo. Zei ruangah nangmah caah cun a dik viar cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun e mah hi zawn te cu nan palh, mah hi zawn te cu nan sual, hitin um ding si lo a kan ti ai. Cu ruangah cun Khrihfa kan si ko ahcun zeidah si? Kan nun ka ziaza hi Jesuh Khrih he ai lomi nun ziaza in pei nun ding ka si hi timi hi kan na tlaih taktak hau. Cuticun si lo ahcun morally loose timi kan nun kan ziaza kha zeitin kan hei um paoh ah khan I don't care kan ti cang la. I don't care na timi kha postmodernism lei in a rami si kha. Atu ah hin ngakchia chim lo upa Laimi upa tampi nih kan chim tawnmi kan i capo tawnmi le kan hmurka in kan langhter tawnmi kha atu nai ka van chimmi ṭih a nung tukmi thil pahnih postmodernism le moral relativism cawnpiaknak ruahnak in a rak rami pawl an si. Sihmanhsehlaw dawtmi Khrihfabu nihin ni caan ah kannih cu Baptist cu Bible ca hi kan zumh i cu Bible ca hmang in hi vawlei cungpi hi cuanh ding a si. Cu Bible ca hmang in kan nun kan ziaza kha Jesuh Khrih muisam kennak lei ah kan ṭhanpi ding a si. Cu Bible ca hmang in pakhat le pakhat kan tluk sual kan rilh sual tik zongah i dirkamh i sualnak, palhnak, chimhhrinnak, cawnpiaknak, dinnak lam ah kal khawh ding ah khan kan pastor le kan upa le ṭhithruainak tangah a zul dingmi kan si. Cu Pathian bia hi fek tein kan i tlaih lo i kan zumh lo ahcun atu nai ṭihnung tukmi ruahnak pahnih nih hin a kan lak viar lai, kan thluak a kan ei viar lai i kan Khrihfabu hna zong hmulsam tein kan thi cuahmah lai. Zei ruangah dah liberalism timi liberal zumhnak Khrihfa pawl hi an thi cuahmah ti ahcun hi ruahnak pawl an rak pom ruangah a si. US ah hin Khrihfabu thih le thih lo kong study an tuah tikah hin Bible a zummi Khrihfabu hi an ṭhang thluahmah ti si cu. A thi timi cu zeidah a si? Atu nai kan chimmi liberalism zumhnak a keng i an nunpimi pawl hi an car thluahmah, an thi thluahmah, Khrihfabu an khar thluahmah, an sianginn pawl a dih thluahmah ti si. Cu ruangah cun kannih ICBC ah ummi pastor le upa le member kan dihlak nih cun Pathian biatak kha kan i tlaih i cu biatak kha ralṭha tein kan i cawnpiak hna i kan nun kan zia kan za kan i remh i pakhat le pakhat ruahnak i cohlanpiak i lak i cuticun Khrih muisam lawhnak lei ah ṭhang hna usih tiah sawm buin ka bia ka van donghter. Nan zapi te cungah Bawipa nih thar in thluachuah in pe ko hna seh. Kai lawm.